اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أزواجه وذريته الكرام والأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين وجميع الملائكة المقربين ثم خصوصا المصلين. نفعنا بعلومهم في الدنيا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Biji waktos aya jalmi dawa acuk sing sarua bodas buukna hideung teu katinggal tapak bepergian jauh beureun lamun bahasa urang mah teu katinggal let kesang. Ujug-ujug aya di riungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng sahabat. Jalmi teh ujug-ujug ka tengah nepangan Rasulullah calik papayun-payun sareng Rasul. Dua turna paantel sareng dua tur Rasul kajeng dua pandanganna jupengan kana pakhizai dua pingpingna kanjeng Rasul. Singkatna ieu jalmi teh naros tilu perkawis pertarosan nu bade janten dasar obrolan urang. Hiji naros perkawis iman. Ieu sok sanaos teu runutnya. Runutanana urang kaitkeun sareng bahasan urang. Naros perkawis iman. Mahwal iman. Naon iman teh? Rasulullah ngawaler ku waleran rukun iman. Antuk mina billah sareng salajengna. Pertarosan kedua bukan berdasarkan urutan hadis, tapi berdasarkan urutan obrolan urang. Naroskeun perkawis Islam. Rasulullah ngawaler Islam teh antasyhada alla ilaha illallah teras eusina rukun Islam. Lajeng naroskeun perkawis mahwal ihsan. Naon ihsan teh? Lajeng pamaget itu ngawaler Rasulullah ngawaler anta'budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah fa innahu yarak. Anjeun nyembah Allah ibadah ta'atumut kamantena ka'annaka tarah saolah-olah kaya anjeun ningali mantena. Antena ningali ku mata batinnya dari ningali ku mata lahir. Tah lamun segrasa eta can dipiboga Allah mah ningali urang. Salerosna bukan 3 pertanyaan. Naroskeun perkawis kiamat sareng sajadina. Nah, nu tilu pertarosan ieu iman, Islam, ihsan. Dijantenkeun ku para ulama janten sumber inspirasi pakait sareng trilogi ajaran Islam. Salah sawios upami ninggal tokoh akademisi mah cendekiawan muslim kasohor bahasana Cak Nur teh
jami terkenal pungkur zaman Gus Dur, nama Nur Khalis Majid. Dia pemikir, Profesor UIN Jakarta. Terlepas dari cara berpikirnya, dia seorang yang disebut sekuler dan lain sebagainya. Cak Nur ngobrol tentang trilogi ajaran Islam tadi. Tri teh tilu, logos teh teori. Jadi tilu teori terkait dengan ajaran Islam. Ulama ge nandeskeun ieu teh nu tilu teh janten pokok dina ajaran Islam. Nah lajeng nu tilu ieu teh iman, Islam, ihsan diturunkeun. Cik budak sakola mah di breakdown teh janten dipahami supados janten sesuatu nu tiasa dipelajari, janten ilmu. Nah tina iman lahir ilmu tauhid, tina Islam lahir ilmu fiqh, tina ihsan lahir ilmu tasawuf. Jadi lamun ayeuna nguping istilah ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, ngaita teh kana ajaran Jibril alaihissalam nu tadi nepangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pan saurkannya Rasul teh nalika Jibril tos angkat, anjeun apa teu lalaki tadi saha? Sahabat kan ngawalalar Allah sareng Rasulna langkung uningan. Jadi walar eta teh Jibril nyarupakeun manusia ngajar ka urang sadaya. Gitu tah. Jadi hadis Jibril ini terkenal sehingga tilu ajaran pokok agama Islam itu terkenal. Iman, Islam, ihsan, ilmu tauhid, ilmu fiqih, ilmu tasawuf. Fan ilmu nu sanesna nya pami kapungkur manas fan ilmu teh aya 12. Fan ilmu keislaman teh. Tentu ilmu berkembangnya, paling tidak sekarang sudah nambah lah. Contoh misalnya ilmu ekonomi Islam itu harus jadi fan ilmu lantaran dia menjadi berdiri sendiri ayat. Tapi nu 12 ya tetap nu pokok nama nu tilu. Gitu lah. Nu pokok nama nu tilu. Jadi nu tilu ieu teh dipahami tinu ajaran pokok tadi iman, Islam, ihsan. Nah, ilmu tauhid itu namanya macam-macam, bukan hanya ilmu tauhid. Ada ilmu kalam. Makanya ada istilah aliran kalam di usul fikih. Kinnya dibahas sekedik-sekedikna. Ilmu kalam. Kemudian ada ilmu usul. Usul itu artinya pokok-pokok dari kata aslun. Aslun itu pokok atau pondasi. Jadi ilmu yang membahas tentang pokok. Maka ada istilah gini, ada aslun, ada far'un. Dalam konteks iya aslun itu tauhid, far'un fikih. Beda dina far'un terjantan pas soalan. Itu wirdi kunut yang terjadi persoalan. Karena itu berbeda di far'un. Namun berbeda di usul, nah ulama memberikan peringatan yang keras. Karena berbeda di usul itu berbeda keyakinan. Contoh misalnya secara mainstream arus besar dina akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi dan Rasul terakhir itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun ayat menyebutkan bahwa ayat anu terakhir saja bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Mirza Ghulam Ahmad sok sanajan ngaku Islam itu disebut keluar karena beda dina usul dina pokok ajaran Islam.
Didinya mah teu aya istilah tasamuh, toleransi saya. Nu aya amar ma'ruf nahi mungkar. Gitu loh. Amar ma'ruf nahi mungkar, kecuali sama dia tidak mengaku muslim, terjadi persoalan. Salami nganggu muslimah lantaran arus derasna sanes kitu, pasti jadi persoalan. Gitu ya. Jadi ada ilmu usul. Aya deui nu disebut teologi. Teologi teh lamun bahasa urang mah ilmu tauhid. Teologi teh tina teos sareng logos. Teos itu Tuhan, logos itu teori. Teologi itu teori tentang ketuhanan. Ya ilmu tauhid. Tapi maknanya beda teologi lamun disandarkan ke Kristen. Misalnya teologi Kristen. Kalau teologi Kristen itu bicara semua aspek yang menyangkut keagamaan Kristen disebutnya teologi. Hari di Islam teologi mah spesifik khusus masalah ketauhidan. Soalnya pada akhirnya tauhid itu bukan hanya bicara kemahasaan Allah. Nanti kan dibagi-bagi tauhid itu. Tauhid uluhiyah, asma wa sifat, kemudian tauhid nabawiyah sang saja bina. Upami geser saalit karena pemahaman Wahabi, tauhid itu uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Itu bertentangan dengan tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Terkhusus Ahlus Sunnah wal Jamaah anu backgroundnya pesantren-pesantren Nahdlatul Ulama. Namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah orang spesifik Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Karena Ahlus Sunnah itu diklaim oleh banyak pihak. Wahabinya lira ngangkat Ahlus Sunnah. Pokoknya lamun ngupingkeun istilah tauhid dibagi tilu, dikawit uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, itu ajaran tauhid ala Wahabi. Ken urang urainya di mana letak perbedaan jeung urang. Kenapa ini membahayakan? Itu tuh sebetulnya hasil istiqra, nas istilahnya teh. Istiqra teh penalaran secara induktif. Itu logis, boleh-boleh saja, sah-sah saja, tapi tidak boleh itu menjadi klaim bahwa di dalam ajaran Islam teh harus begitu, yang lain salah. Nah itu yang nggak boleh. Itu penalaran secara istiqra, secara induktif pemikirannya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah teh dedengkotna Wahabi. Itu. Nah itu ilmu tauhid. Singkat lah nya. Kena fokus orang sana sidinya. Kedua ada Islam atau arkanul Islam. Upami dijantankan disiplin ilmu jantan ilmu fiqh. Ilmu fikih. Salah satu ilmu fikih tadi nasisi proses kelahiran nama, dia tidak terlepas dari usul fikih nanti natenas. Numawi ilmu fikih itu bahasa hukumnya disebutnya jurisprudence. Islamic jurisprudence itu ilmu fikih. Dalam Islamic law sanas usul fikih. Kan terjemahan orang teh Islamic law mah hukum Islam. Hukum Islam teh jika nama ilmu fikih kan. Nah, padahal ilmu fikih mah Islamic jurisprudence. Jurisprudensi itu apa yang dibukukan untuk menyelesaikan persoalan waktu itu dan dipakai hari ini. Nah itu jurisprudensi. Bukannya dalam konteks obrolan orang di pengadilan jurisprudensi itu sering dipakai, sering dijadikan patokan oleh hakim-hakim pengadilan. Itu ilmu fikih. Dan ini yang akan menjadi pembahasan orang ilmu fikih. Nukatilu tadi ayat ihsan anu dilungsurkan menjadi ilmu tasawuf. Nah, orang-orang Wahabi nggak mau mengakui ilmu tasawuf. Mereka sering nyebutnya ilmu tazkiyatin nafas. Padahal tazkiyatun nafas itu bagian dari ilmu tasawuf.
Gitu. Jadi Wahabi mah aneh-aneh wae nas. Sering anomali, sering ngacapruk lah pokoknya. Nah itu. Nah, nu tilu ieu iman, Islam, ihsan, tauhid, fikih sama tasawuf atau akhlak, dia nggak bisa dipisahkan. Mung saukur bisa dibedakan unggul. Ieu iman atau akidah, objekna urusan keyakinan. Ieu fikih, objekna urusan amal mukallaf. Ieu tasawuf tu akhlak, objekna urusan hati. Nah, hanya bisa dibedakan begitu. Tapi tiasa dipisahkan. Margi ada rumusan kan gini. Man tawahhada bila tasawwafa faqad tazandaq. Barang siapa yang bertauhid tapi tidak berfikih, bertauhid tidak berfikih, man tawahhada bila tafaqaha faqad tazandaq. Tauhidnya iya, tapi fikihnya tak paham, dia bisa dimaknai zandak. Zindik itu orang yang paling merasa benar. Ada orang yang man tafaqqaha bila tasawwafa, dia berfikih tapi tidak pakai tasawuf, faqad tafassak, dia orang fasik. Aturan hukum dia paham, tapi sayang manajemen kolbunya nggak ada, pendekatan akhlaknya tak ada. Itu tafassak. Ada yang paling bahaya, man tasawwafa bila tawahhada takaffar. Dia bertasawuf tapi tidak bertauhid, maka dia sudah kufur. Nah, jadi nutilu itu ketiasa dipisahkan. Jadi ketika kita melakukan satu aktivitas, di situ ada tauhid, di situ ada fikih, di situ ada tasawuf. Tinggal mungkin posisi-posisinya di mana, gitu. Contoh di sholat, prak-prakan sholat secara zahiriyah itu fikih. Tapi ketika sholat ngelibatkan bahasa khusyuk, hudurul qalb, menghadirkan hati, itu tasawuf. Nah, sholat itu harus diawali dengan keyakinan ini perintah Allah. Allah tidak butuh terhadap sholat kita. Justru karena kita sholat, kita butuh kepada Allah. Itu sudah tahu. Jadi tilu-tilu nak kudu ada atau bisa ente. Misalnya aturan fikihnya syarat rukunnya benar nas, khusyuk dicoba gitu tah, ditincakeun karena aturanana. Tapi hatena ya sholat teh ting parentah saha. Depak-depak tarang atau kumaha. Tauhidna mencong. Mau diterima ke Allah. Nah, jadi tilu hal ieu menjadi penting. Nah, kajian ilmu Islam itu kalau starting point tanapi pemberakatan anu tilu ieu kaharupna teh bakal lega sadaya bahasan maka kakewas. Tapi muara anu tilu ieu. Tah ieu teh didamel formula ku teh dai. Nah, nu tilu ieu teh didamel formula. Formulasina kieu disunahkeun. Kudu napak dina tauhid, ngapak tina tauhid. Jadi kudu napak dina tauhid, ngapak tina tauhid. Ku fikih tenggel deket kobet beek, ku tasawuf kodok jero ajuluhur tah.
memang udah ngobrol yang ahli budaya nu bieu tuluy dibere dasar obrolan perkawis agama itu bakal langkung nepi kana ati salubari kudu napak dina tauhid. Berarti tauhid jadi pijakan deh. Jadi pondasi kan napak tauhid jadi tatapakan. Ada ulah napak di naon bae teu bisa urang tauhid tatapakan urang. Tentu saja upami dipermudah mah beureun qul huwallahu ahad bedas. Qul huwallahu ahad itu kan sababun nuzul ayat eta teh tanapi surah Al-Ikhlas aya orang kafir ke Rasulullah, pangeran kaula teh tah nu kieu yeuh anu tina tapekong patekong eta gitu hartosna fisik ya cik ayu pangeran anjeun nu mana nu kumaha karena Rasulullah mengenalkan Tuhan itu menggunakan kata Rabbun dari awal. Coba tinggal di Al-Quran surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, belum diperkenalkan Allah. Nah, ketika Rasulullah terdiam, kemudian turunlah malaikat Jibril membawa surah Ikhlas. Qul, katakanlah Muhammad, omongkan ke jelema tadi, huwa dia yang ditanyakan tadi itu. Allahu Allah. Siapa Allah tuh? Ahad. Huwallahu ahad. Allah itu yang ahad. Ahad itu tunggal. Yang tunggal itu siapa? Allah. Allah itu siapa? Dia. Dia itu siapa? Allah. Allah itu tunggal. Allah itu semuanya menunjuk dia. Allah. Upami Allah diicalkan alif lamna berarti kantun lahu. Lahu itu baginya, miliknya. Nya berarti siapa? Dia. Diicalkan lamna hu itu domir muttasil tina huwa, artinya apa? Dia diwae. Jadi menunjuk huwa, dia. Siapa dia itu? Ahad. Nah, Ahad itu dekatnya sama Ahmad. Itu pahami dipahami mendalam, ini ada kaitannya dengan Ahmad. Ahmad itu Muhammad. Maka itu sareng Nur Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keun eta pembahasan hiji waktu surang pedar. Itulah tauhid. Tak urang teh pijakan teh kudu eta. Bukan yang lain-lain. Jadi kalaupun misalnya orang menempuh fikih syariat tadinya, salatna, saumna, tetap pijakan sama tauhid, ulah salah. Ulah ku salat orang surga ku Allah. Jangan mendewakan ibadah, karena ibadah itu bukan Tuhan. Apalagi Tuhan bukan orang Arab. Nah, itu tidak bisa didewa-dewakan. Amaliyah itu nggak bisa jadi wiridan, ibadah, naon itu diperintah Allah, diajari oleh Rasulullah, ulama ikuti, tapi bukan itu. Banyak orang yang salah kaprah di situ. Nah, ini tauhid. Napak dina tauhid. Ai napak berarti orang cicing lah. Ai cicing tengah jatuh pindah. Sedangkan orang teh makhluk dinamis. Beureun orang teh kudu menemukan pemahaman sejen gitu kan. Dialog dengan orang lain karena fitrahnya gitu hidupnya. Gitu. Nah, ketika orang
Diam berarti napak dina tauhid. Tidak ada tantangan di situ. Tapi ketemu dengan yang lain berarti kudu ngapak kurang. Ngapak teh hibar bener. Ari ngapak tetep ngapaknya tina tauhid. Ulah sampai ketika kita bertemu dengan pemikiran lain, karena teologi itu rata-rata pemikiran, Nas. Kita jadi justru kapangeruhan ku itu. Enggak, karena kita mah ngapak lagi tina tauhid lain tina naon. Kecicing napak dina tauhid. Pas urang ngablesat ciber teh maksud teh lain ninggalkeun tauhid, justru tauhid ge diange panghiburan urang teh tinu tauhid. Maksud hiber di dieu teh urang bergaul jeung batur, ketemu jeung pemahaman yang lain. Ekstrimna lain jeung urang Islam nu beda paham misalnya ya, jeung orang non muslim, jeung Kristen dan naon. Itu sudah ngapak urang teh. Ya kan? Obrolanna geus lain deui bahasa tauhid anu urang secara internal geus ketemu jeung batur. Coakna meureun panggih jeung keyakinan nu beda itu teh. Tapi ketika itu jangan sampai justru urang nu kapangaruhan da tadi ge pesenna ngapakna ge tina tauhid. Nah, itu penting. Nah, kumaha praktekna teuinggal deukeut ku fikih, teuinggal deukeut ku BDN. Naon margina da fikih mah ilmu zahir, Nas. Sok disebutkan ilmu syariah fikih sehingga amal objek nage dari objek ilmu fikih teh pada melan jalmi mukallaf pada melan fisik lain pada melan hate. Fikih mah teu bisa ngahukuman hate. Kumaha hukumna suudzon? Ketika suudzon acan muncul jadi perbuatan, fikih mah bisa ngajelaskeunana gitu. Jadi fikih itu bicaranya zahir, tinggal deket, sholat asal cumpan syarat rukun selesai cek fikih. Urusan hati awut-awutan kemana wae teu masalah, udah penting prak ngagawe ya. Jadi fikih mah tinggal deket ke bete. Nah, lamun hoyong ajul luhur, yang kodok jero itu pakai tasawuf. Salat teu kurpruk prak tapi dibageran ku hate. Khusyukna aya, hadir hatena. Maka lahir langke rasa agama. Teu cukup ilmu tapi make rasa. Terus aya rasa mah lain cerita. Nah, itu tasawuf anu ngajarkeun urusan rasa. Tasawuf itu salah satunya bicara zauq. Zauq itu bahasa orang rasa. Gitu. Nah, itulah yang disebut dengan trilogi ajaran Islam. Jika ada tulisan syariah itu disandarkan dengan Islam, syariatul Islam pasti isinya ini. Di nomenklatur lain mana istilah teh gini, al-ahkam asy-syar'iyyah. Al-ahkam asy-syar'iyyah, hukum-hukum syariah dibagi tilu. Al-ahkam asy-syar'iyyah al-i'tiqadiyah, al-ahkam asy-syar'iyyah al-amaliyah, al-ahkam asy-syar'iyyah al-khuluqiyah. Hukum syariah yang terkait dengan keyakinan, akidah tadi teh iman. Hukum Islam yang hukum syariah yang terkait dengan perbuatan itu Islam teh ya, tadi dilungsurkan jadi fikih. Kemudian hukum syariah yang terkait dengan akhlak itu kepada ilmu tasawuf yang diturunkan menjadi ilmu tadi. Nah, seperti itu. Nah, nutilu neme simpan heula ilmu tauhid, da urang teu nuju bade ngabahas eta. Simpen heula ilmu tasawuf, urang nuju teu ngabahas eta. Cek bahasa sepuh mah teudeun dihandeulem sieum, tunda dihanjuang siap. Sampeureun isuk jaga ninggeto. Tan nu bade diobrolkeun ku urang mah tadi al-ahkam asy-syar'iyyah al-amaliyah atau Islam atau turunanna tadi jadi fikih, ilmu fikih.
gitu. Nah, upama ngobrol fikih gimana jalur singkat-singkat ya. Ulama membagi fikih itu. Tadi kan fikih itu kan 1/3 ya dari ajaran Islam. Kalau bicara syariah itu ya 1/3 di iman atau akidah, 1/3 di Islam, 1/3 di ihsan atau tasawuf atau akhlak. Berarti lamun orang belajar fikih hukum jeung eta ge kudu komprehensif benernya karek kenging 1/3 2/3 na deui aya dina tauhid aya dina tasawuf. Jadi fikih karek 1/3 bari jeung 1/3 ge ting sakumahana nu dipahami. Nah ulama nggak bagi biar lebih mudah nggak bagina nganggo perspektif ulama Syafi'iyah ya. Menurut ulama Syafi'iyah fikih itu kebagi 4 tuh jangan fikih lagi kebagi 4 nu seperti lu itu dibagi 4 berarti 1/4 1/4 1/4 karek cumpon 1 fikih karek cumpon 1/3 tina bagian ilmu syariah ilmu Islam gitu loh. Ya lamun nganggo pembahasan ini peta konsep kieu ya orang kadang-kadang berarti ilmu orang aya di mana ya. Bingung orang di mana bawa geus bentuk orang. Mana ilmu fikih itu 1/4. Yang pertama adalah fiqhul ibadat. Fiqhul ibadat. Jadi nilainya fikih ibadah teh 1/4. Apa saja fiqhul ibadat itu? Fiqhul ibadat itu mencakup fiqhus shalah, fikih salat. Fiqhus salat. Upami maos kitab-kitab fikih pada umumnya sebelum ke fikih salat pasti bicara fikih toharah. Ya, pasti tentang toharah sesuci. Bicara suci nanti ngaitkeun urusan cai almiyah, urusan najis an-najasat, sareng sajabina sareng sajabina. Gitu kan? Pemimak ngawas atau serat luhur misalnya masuk ke Fathul Mu'in. Fathul Mu'in langsung bab salat nas. Teu make di bab toharah Fathul Mu'in mah. Lantaran dianggap geus rengse bab toharahna. Di Fathul Mu'in teh aya deui bab toharah. Kalau di Ghayatul Takrib orang nanti pakai Ghayatul Takrib ya. Itu diawali dengan fikih toharah. Fathul Mu'in sudah tidak pakai itu karena Fathul Mu'in itu levelnya middle, pertengahan. Gitu. Setelah fiqhus shalah ada fiqhus siyam, ada fiqhus zakah, ada fiqhul hajj. Katinggalna we ukur 4 ieu nya fiqhus shalah, fiqhus siyam, fiqhus zakah, fiqhul hajj. Urusan salat we kumaha legana pembahasan salat. Pengajian di mana-mana misalnya ngabahas fikih pasti bicara tentang toharo dan lain sebagainya. Tujuannya naon? Meresan salat mah gitu nas. Dan nu anehna kumaha? Bahasan can tuntas, bahasan can rengse, majlis taklim na kaburu rengse. Sebarosan ngajina. Itu. Luar biasa. Itu karek 1/4 loh nilainya. Kina fikih. Urang teu ngabahas eta. Naon margina itu terus sering dibahas di mana-mana. Fiqhus shalah, fiqhus zakah. Sok sanajan karek sering gitu kan. Duka tah paham jeung henteu mah gitu. Nu jelas cing mineng tabarukan we. Cing mineng hadoroh, hadiahan jalmi nu ngarti. Para ulama, urang tabarukan, ugan we gitu tah. Urang ujug-ujug bisa gitu. 1/4 kedua fiqhul muamalat. Fiqhul muamalat. Fikih muamalah. Fikih muamalah ini lebih dikhususkan as fiqhul muamalah al-maliyah.
Fikih muamalah anu pakait jeung harta. Ieu nu bakal ku urang bahas. Urang teh bakal ngebahas terkait fikih muamalah. Tapi nilainya karek 1/4 dina fikih teh gitu. 1/4 ketiga itu adalah fikhu ahwalis syakhsiyah, fikih keluarga, sering disebut juga fikhun nikah, fikih tentang pernikahan. Tapi nu sering diawasna anu diangin ahwalus syakhsiyah. Ahwalus syakhsiyah teh bahasa kiwari mah disebut teh perdata Islam nas. Di situ dibahas tentang pernikahan, perceraian, rujuk, talak, tentang hadonah, dan macam-macam. Termasuk tentang waris itu masuknya ke fikih itu ahwalus syakhsiyah. Meskipun waris itu jadi ilmu tersendiri dia. Faraid namanya teh. Faraid itu diambil dari furudul muqaddarah misalnya. Salah satu dipakai sareng furudul muqaddarah, pakai sareng asoba dan seterusnya. Itu nilainya 1/4 mas. 1/4 terakhir itu adalah fikhul hudud. Hudud itu dari haddun. Had itu batas asal katanya. Nah, orang yang melampaui batas dalam aturan syariah, dia kena hukuman. Gitu kan? Nah, hukuman inilah yang menjadi patokan. Maka lahir yang disebut dengan al-qadhi atau al-qadha. Qadhi, qadaya. Qadhi itu bisa dimaknai hakim. Qadha itu peradilan. Qadha itu peradilan. Di situ ada hukum tentang jarimah. Pernah dengar kata jarimah? Di situ ada jinayah. Jinayah itu hukum pidana. Di Islam ada hukum pidana, jinayah. Tapi pidana Islam itu tidak mengenal apa yang disebut dengan penjara, nggak ada di Islam. Penjara itu hasil pemikiran. Dia budaya orang Eropa pamit terlepas, tetapi diiyakan oleh para ulama karena ada sisi kesamaan. Kan di kita mengenalnya kisos. Kalau mencuri dipotong tangan. Pertanyaannya untuk apa dipotong tangan? Jawabannya untuk menghentikan perbuatannya. Nah, dari sisi menghentikan perbuatannya itu sama dengan penjara. Meskipun bedanya kalau sudah dipotong tangan nggak bisa dia mencuri lagi selama-lamanya. Penjara mah terus keluar jadi residivis kan loba itu teh hebat. Belum lagi ketemu dengan para ahli di dalamnya. Jadi tetap kalau bicara efektif mah hukum Islam lebih efektif. Tapi orang hari ini fobia dengan hukum Islam. Fobia dengan hukum Islam. Gini. Sekarang yang disebutlah ghazwatul fikr nas, perang pemikiran. Diabu-abukeun aturan naon teh. Nah, ini perlu kalian paham teh, hati-hati. Karena gini. Pertanyaannya, sok, di Quran ada amar ma'ruf, nahi munkar. Amar ma'ruf, artinya apa amar ma'ruf? Memerintahkan ma'ruf, kebaikan. Sederhana pertanyaan, aku naon geus ma'ruf make jeung kudu dititah kan baturnya aku. Eta teh kebaikan, nah make jeung kudu dititah teh. Nahi mungkar, kenapa mungkar harus dilarang? Pan apa tanya apalin? Nu mungkar mah mungkar, make jeung kudu dilarang. Ternyata gini. Yang mungkar kalau tidak dinahi dibiarkan, dia akan berubah menjadi ma'ruf. Yang ma'ruf kalau dibiarkan, tidak disuruh-suruh, orang tidak mengerjakan, dalam konteks wilayah itu bisa bergeser menjadi mungkar. Pernah tengok dulu ada yang bicara ketika kita mengharamkan tentang
hubungan sesama jenis gitu loh. Rame kan mencuat eta lesbi gitu ta. Mereka bilangnya apa? Orang nu diposisikan salah. Kenapa? Karena justru itu tradisi mereka. Akhirnya mereka menyalahkan orang. Da orang tuh gak tradisi gitu. Paham gak maksudnya? Orang nyebutkan itu mungkar. Kenapa? Karena nu ma'ruf lain gitu. Atas nu ma'ruf di orang, ma'ruf teh secara bahasa dari kata arofa. Arofa itu mengetahui. Ma'ruf itu diketahui, dikenal, terutama oleh akal kita. Sesuatu yang dikenal, dipahami oleh akal kita karena terjadi kebiasaan. Kan didinya lah biasa di ditu mah lesbi gitu kan, homo geus biasa, akhirnya ma'ruf bagi mereka. Teu kitu teh mungkar. Tak urang nu biasa kieu ceuk manehna mungkar. Dari luar kebiasaan mereka. Mun dibalik posisina cek urang itu teh mungkar. Dan nu ma'ruf lain kitu. Lamun ieu ma'rufna tadi amarkeun ka ditu. Mungkarna ku urang teu dinahi teu ditolak. Heuk jadi biasa ka urang tibalik ke posisina. Lila nu mungkar jadi ma'ruf. Nah ini pentingnya rahasia Quran da kudu aya amar ma'ruf nahi mungkar. Di situ rahasianya. Suatu saat mungkar bakal jadi ma'ruf pun diantar. Justru nu ma'ruf jadi salah. Coba pahami dalam konteks awe di kantor. Aturan main di kantor teh cek aturan mah A B C aya. Prakna nanti padahal aturan lain gitu. Nu dilakukan lain aturan iya. Orang nanya aturan iya jadi mungkar bagi mereka. Nanti dan nu ma'rufna lain gitu nu dipakai. Akhirnya dibalik. Orang jadi mungkar, mereka jadi ma'ruf. Kenapa? Karena terus berlaku. Akhirnya keburukan itu menjadi sebuah kebiasaan dan kebiasaannya menjadi ma'ruf. Jadi mungkar menjadi ma'ruf. Ngertos deh. Makanya kata Imam Malik kalau tidak salah, aku sebetulnya kurang sudah amat hariwa dengan adanya kemungkaran. Yang aku khawatirkan itu ketika orang sudah tidak ada lagi yang menyerukan yang menyatakan, yang menolak itu kemungkaran. Gitu. Lalu Imam Malik menyebut gini, semacam ilustrasi. Suatu ketika ada seorang nenek. Si nenek teh keluar tiba. Dia bawa anak kambing, Mas. Dan anak kambing ceritanya mau dijual. Lihat nih, ini ma'ruf, dia anak kambing, tahu betul dia anak kambing. Pas ketemu seorang laki-laki, nek kamana? Iya badana jual anak kambing. Ya anak kambing naon? Ya tah ayam nek. Ayam kok mahal? Iya anak kambing disebut ayam ari nenek. Ya tah ayam. Anak kambing ayam satu. Dia tuh marah gitu ya. Ya orang sidik anak kambing disebut ayam. Ketemu orang kedua, nek kamana nek? Dia ngajual anak kambing. Itu mah ayam nek. Nah mulai si nenek nih. Padahal dia ma'ruf bawa anak kambing. Tapi karena di luar kondisinya menyebut orang-orang semua itu anak ayam. Dia mulai nusalah teh sahanya. Itu salah, nusalah. Mulai ragu. Nah ini lihat nih. Karena ma'rufnya gak dikeluarkan. Yang keluar mungkar semua. Dan akhirnya si nenek, meskipun dia tahu anak kambing, dia mengalah. Oh ini teh ayam. Dia menjual kambingnya seharga ayam. Padahal dia tahu ini teh kambing. Fakta hari ini begitu. Nah, ima nggak ngalaman di kantor, metakan akan teman-teman.
Ajunan kumaha. Masih anak kambing atau sudah geser jadi ayam? Ya bisa bersuara. Kenapa? Ya karena itu kondisinya. Ketika amar ma'rufnya berhenti, yang ada amar mungkar, ma'ruf yang muncul berubah, dia menjadi mungkar bagi komunitas itu. Berarti kan kudu didorong amar ma'ruf, mungkar kudu terus. Tah, zaman fitnah hari ini teh kitu nas. Semua dibikin abu-abu, tidak jelas gitu loh. Identitas jadi tidak jelas, semua agama sama. Nanti macam-macam lah. Dibikin ini. Siti Khadijah kemungkinan Kristen tak agamana. Di dalam Ka'bah itu ada gambar salib. Itu dibikin abu-abu semua, dibikin orang itu. Ya Allah, zaman fitnah. Ya mungkin dipandang terlalu khawatir bagi yang punya majlis taklim jamaah di lembur gitunya, penting nggak jaga garda itu. Ayo di kampus mah terjadi persoalan diskusi jika kumaha oge di dunia kampus atau dai bus ka ibu-ibu pengawasan mah tuh diasupan nu kitu geus lain pemahamanana. Maka udah gelin wilayah diskusi. Jadi kahayang teh lamun arek ngobrol-ngobrol nukar itu memoncorna ulah ka majelis taklim secara umum. Busna ka kampus. Jadi dialognya jelas di kampus. Nah ini. Seperti itu. Jadi kan tadi. Jadi itu adalah fiqhul hudud. Di situ dibahas. Jadi lamun urang ayeuna bade noong urang, sorangan fikih urang di mana pemahaman urang? Nu 1/4 tadi di mana? Kan orang simpan fikih ibadah, simpan deui wae. Da urang teu ngabahas eta. Simpan fikih ahwali syahsiyah. Simpan oge fiqhul hudud. Urang sedang ngomong fikih muamalat, spesifik karena al-maliyah, al-muamalah al-maliyah. Oke, mungkin gua dibahasnya secara rinci namanya masih bicara pembagian. Ternyata Mang Nas pikir muamalah oge dibagi dewa ya. Dibagi dewa eta pikir muamalah teh. Geus manggeus teh 1/4 nilainya teh. Nu 1/4 teh dibagi dewa. Bila belajar fikih muamalah pasti akan menemukan minimal 4 pembagian. Mana 4 teh hiji apa yang disebut dengan al-muawwadat. Al-muawwadat. Kedua asy-syarikat. Asy-syarikat atau al-musyarakah ya. Asy-syarikat. Katilu at-tawathuqat. At-tawathuqat. Tawthiq. At-tawathuqat. Nukaopat at-tabarru'at. At-tabarru'at. Jadi fikih muamalah oge dibagi 4. Ada al-muawwadat, ada asy-syarikat, ada at-tawathuqat, ada at-tabarru'at. Gitu. Muawwadat itu al-muawwadat itu tina muawwadah. Iwad itu mengganti. Muawwadat artinya apa? Saling mengganti. Maksudnya apa saling mengganti? Pertukaran. Fikul muawwadat itu fikih yang terkait dengan bicara pertukaran. Pertukaran. Apa saja yang masuk di situ? Kita belajar di situ nanti fikhul buyu'. Jual beli itu maksudnya ke muawwadat. Bikin belajar oge tentang al-ijarah. Ijarah itu maknanya 2. Ada al-ijarah 'alal a'mal, ijarah atas pekerjaan,
namanya naon ijarah atas pekerjaan bahasa orang mah buruh upah mengupah. Ayal ijarah alal ayan, ijarah terhadap benda namanya naon sewa sewa menyewa. Itu al muawwadat masuknya ke fikih pertukaran. Wah, aturan mainnya lumayan. Itu muawwadat. Geser kedua tadi apa? Asyarikat. Asyarikat itu persekutuan dalam konteks bisnis ya. Di situ ada al musyarakah. Al musyarakah. Musyarakah mungkin kebahas deh. Musyarakah dibagi lagi. Misal ada musyarakah alal amwal, ada musyarakah al inan, ada musyarakah al mufawwadah, ada musyarakah al wujuh, ada musyarakah al abdan. Dibahas juga di dalam syarikat itu al mudharabah. Al mudharabah, bahasa lain al qirad. Al qirad itu istilah teknis ya kan data mau hoge mungkin aku pinter lah kege ku kasering bakal wano teu wano teh ku jarang ngupi sering disebutkan bakal itu masuk asyarikat. Kemudian at-tawatsuqat. Tawatsuq ini lebih kepada bicara penjaminan. Nas di situ ada nilai-nilai kepercayaan. Seperti apa di situ? Ad-dhaman, pembahasan tentang ad-dhaman. Terang dhaman? Dhaman itu menanggung. Ad-dhaman, penanggungan. Nah, sami. Ar-rahan gadai juga masuknya ke at-tawatsuqat. Rahan itu gadai. Kalau dhaman itu lebih kepada menanggung. Misalnya gini. Bang Nas, ada hutang ke AA gitu. Hutangnya dijamin ke AA aja. Proses itu namanya ad-dhaman. Ad-dhaman itu nanti kaitannya juga dengan al-kafalah. Al-kafalah. Kin bah. Ini mah dah karek nyebut-nyebutkeun hukumnya. Itu at-tawatsuqat. Nah, terakhir ada at-tabarru'at. Tabarru' itu lebih kepada akar sosial. Di situ ada qard. Qard itu utang piutang. Nah, nanti ketika bicara qard, nanti bicara tentang riba di situ. Kaitannya. Bicara buyu pun nanti bicara tentang riba. Ketika objeknya adalah objek ribawi. Gitu. Hibah itu tabarruat. Biasanya tabarruat dihadap-hadapkan dengan muawadat. Kalau muawadat itu harus ada feedback feedback jadi respon. Jadi dua belah pihak. Kalau tabarruat mah satu pihak kan merek gitu kan. Ieu mah aya naon kan dia. Lepas. Tabarruat tuh lepas. Kalau muawadat harus ada pertukaran. Maka kaidahnya beda Nas. Kalau sudah ngomong muawadat itu sudah ngomong bisnis, saeutik oge jadi masalah. Karena berangkatnya dari ketidakridhoan. Takantong aneh menjual beli beda 500 oge ditanyakan. Karena berangkatnya tina ketidakridhoan. Kalau sudah bicara muawadat beda dengan tabarruat. Berangkatnya keridhoan dasarnya. Leuwih sababaraha ge da mere, nek kumaha ge bebas. Kan urang masihan 1 juta 2 juta lepas we. Ligarna hate kumaha nya mah nah kurang mare budaya pan udah karena berangkat dari ketidakridhoan. Kalau sudah bicara muawadat maka aturannya ketat di sini mah. Di sini mah longgar. Contoh di sini nih nggak boleh ada yang disebut gharar. Karena gini, prinsip dalam muamalah itu yang paling pokok nggak boleh ada riba, nggak boleh ada gharar, nggak boleh ada doror. Riba, gharar, doror. Yang lainnya itu pelengkap. Doror itu lebih kepada membahayakan, dolim. Gharar itu secara bahasa umumnya adalah terjadi spekulasi. Gharar.
nggak boleh di mawadot mah aya goror. Bahasa teknis ekonominya goror itu ketidaktahuan kedua belah pihak. Contoh, bade ngical barang dina dus, menek ngicalna poho deui di jero dus teh naon, nu meulina komo teh nyaho, pokoknya aya barang di jero itu goror dua-duanya teh apa, nggak boleh karena jual beli harus clear, dibuka. Kalaupun tidak bisa dibuka, harus ada spesifikasi. Cek bahasa teknis komputer mah spek. Sok coba motor kan aya spekna, aya motor nanya, aya spekna, komputer jelas. Kenapa? Untuk menghindari goror. Banyak dibongkar lah mobil, kalahar-laharna. Makanya goror mah salami bisa diminimalisir boleh. Beda jeung riba mah mutlak nggak bisa. Goror mah kalau bisa diminimalisir boleh. Goror. Nah kalau ini masuknya ke tabaruat, gorornya tidak berlaku. Nggak berlaku. Mang Nas masih kado, masih sanyi ya selamat ulang tahun. Non ada lebet surprise aja pokoknya. Tetiasa goror harus jelas. Tidak berlaku di tabaruat karena hadiah itu tabaruat. Jadi goror tak berlaku. Beda ketika jual beli. Soalnya yang disebutkan bandana kudu dibuka, kudu clear. Kenapa? Tadi dia berangkat dari ketidakridhaan. Kalau sudah tabaruat mah berangkat dari keridhaan, narima ridha. Makanya lamun barang bere ditelepon misalnya, Bang Uday masih ngaos teh, masih alhamdulillah. Bising betul motor ke diberenya, motor nu kumaha kada jelas masih hante kumaha spesifikasi ateu menang kan wilayahna lain wilayah muawwad eta mah wilayah tabarruah. Kan cek nu mere teh kareke aing kitu di nu mobil geus mah jadi bisa jadi kitu. Aduh atuh nuhun teu acan we. Tidak harus tanya detail. Second agresif nggak boleh. Nah itu semacam itu. Jadi strukturnya gitu terstruktur. Itu obrolan ini karek strukturna unggul ge. Lamun di tadi mau beres bikin kasubuh di mangara terewe. Itunya jadi belajar Islam teh gitu nyelon ngobrol itu. Jadi wilayah orang lebih ketoong, orang aya di mana nih posisi gitunya. Urusan fikih wae nincak ti muamalah orang harus paham naon. Di seperempat mana gitu loh. Nah, nanti kita bahas. Tah samentawis gitu lah panginten obrolan teh. Ieu membuka